Ферма Икки жолтаа реалити-шоу. Саман сайын сатыылан турар керекемигер, сунтарлуун күндөн элегин таа сайлыгар. Ферма Икки жолтаа реалити-шоу терилине. Амматтан, үйөһү бүлүттен, Нюрбаттан, Сунтартан, Бести, Сулумак кыргыттар онна уолаттар, сетте күн устата сайлык фермологун билсен, Арас тургутууну астылар. Манна ытчаттар ферма олорун, тысын үлетигер миккеллен, бирейек түмүгер олохторун жолун таахан булуктахтар. Онна бир бастын каны, биоонду тыгынчалак путевкалары хитияхтахтар. Кынагаргар кыттаачылар бебелерин кытта билсивиттере, каныларын талсывыттара терехини өрүлэхти карайбыппыт. Онна улус балыга Анатолий Григорьев ытаачылар бастыгы жолтаан оннюда болан аспыдам. Манна баалы кайдыктаргар чол кайдык, онна солталахты курыдан кыйлагынан анкыл команда анна онна клим болбуттара. Онун бастыгы жолтаан килнер туппуттара. Вот об ханга проекта жолтаха аты да нахачугей. Оно бы манны проекта надалар, где ханы бен бухор гоголор хайл гологон билбеттер. Бихиге хака херигер офсанын эдер чаппыт, юкса хайл гологон билбет. Хака олата онтан хеттер дека хака херин туумун, сака ологон жахаган билбет. Оно бы манны проекта огону от эдер чаты болады. Эдер чаты хака ологор чуга хаталлар. Букер бит олар кыт Би систем барахай дагара наха хемейдер, он на хайлык хорохторотой, хайлык тухнанотой билбетте, оголар баллары бит ола межикти. Онан ото бу проект олока кейдагана күхін бейге көрюх бит, онна ол синтирехіне түгеннер дақ болу денеріне бит. Он ото бу оголар бары жачақчы хайлык ологар кене халгынынан тыынан, бу сақа ынаған кытта, сүйехі ититін кыттатын, бардым би сиһеллере шөйбө болады. Нан багар үсе инди көттүгөр үтүөнө раланнакка бастап тоголар чакчы бе белергер кол бохондаганы улуктарын булуктары дегени. Хетиһини багарабын. Күннөгө түбүк. Сайлыкка келбек күмүтүгөр кыттаатчылар, оны тирячылар, улук суер сирбитин булмупут, хетте күннөк аспытын үлөстүп бит. Проектка агыр аспытын бияка бардуктаннан татыйына фирма сетиме онна премиум магын онтон үт эт алыкпытын сырдык артык качы быттара. Устук үллери болду бугала. Аспытын үлөстү ажабыт участниктер кытта онна бу бебит агыр аспыт. Ата бәлер жанын кайда тамастан. Бетте күн бәлер үлләрен агыттакта. Ол мекеннәр дохтарын көтер. Бәле олыкка беләмләр. Онда командный дохтар. Бугыр күбәй бекен атта. Жыбы курду кыргыттарга нан сайлык жона бир жени бербиттере. Онтон улаттары саңа тутулуут беседка олуктауппут. Устар бөлөк терияччилер күндөгө бетигер ил клубка олуксуйбуппут. Түгөннөн туганан баалыкка уйбаан көстө күнөпкө онна Леонид Савиновка мактанабыт. Я у вас тут бегать это.
Тебеке олоксый дугут, чем ты кот хай дарей. Чигея, ага. Че баток бо уже кому-то ходят? От оромут ягин бартабар. Ага, бартабар. Костун кердеререже, хоробы. Эй, септе, ага. Ман телевизор дай, не викит холбан кэрю окутинин, септе. Ага. Но телевизор кэрюр, береме суп болу. Ди. Тире иккис коска бары хайнгере, банна ким барый. Оля. Тире сайлыкка ан бастагадын келбит бу, сунтар кыха. Тире? Вот у кэрюрга курдук. Кэля нолхсы идут. Ещё и бай. Ещё бай. Файлык тени уже эпизна хамутным билеп повлиген уже. Он тут ожидание реальность им был бы та. Ну, то орон бар, тэллэх берих тэрэ. Ну, чей? Раскладушка вот так темен үйеттімей. Ага. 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 Басы үгін кәетер күттатчылары кеңі ұымға тағарын үлені білігіннер дебет, онна куратардары анаты бұд. Бастығы ұым. Тасайлығар алта өннік сыт ағуын икке ұнағы ұыр. Манна беге бес кіргіттар бұд, кенлерге күз көмі болықтыра. Харасар сердеттен, хотя частен бегир гитар бит, уникка киряхтере, антон киехеми киехеги уникем бар боло, он на бу кюх форманы кетен нахирга колонохтере. Чараулар, барбаран, келлит манна, беги касардык артык бу кайства ататтан, үрдеучу уля кетер киргитарга футболка ретугати ливит, баста, вилю якин куле ланге хабди, хеп, он итин баста улестен кеви. Хеп, он это беги, ха, бу инаксю гнгар, он это бу кахайство, хурун котунгар, Валентина атлуги берех пан барабан, обсенем беги, кыргыт тарбут тугу улелех тахтари, он на кимияха күзкөм болох тахтари, он на мен ханавар бу куратардар, уникситтар тураллар, онан кинлери ми ким няга толилери. Ке, бу фирма два день бегая, худею чугей, тух келен турариттан бу сайлык коллективна аттан нырык пайты көрәбит, онна улахам мақтал бутын тирердебит, бутариятчилерге, онна бу бейбит халаятчи бутыгар Арзали Олимпиевнага, бу улахам тух республиканскай тарахин боларын бүгітнен бейхайлык бутыгар бу бұйылхайын үлгердеяқ туту бардет, бейяқ көрдегіт, үші бағайы Беранда тутулан уолаттар олоқсойдулар. Кыргыттар ити бир диян аргар кирдилер, үчөө байтыгын уларын тойдорын буллулар. Онтан же бу киеттен уже үле агаланар диян болар. Эти нирейдер битин ахаттыбыт, көрдүгүт, бэйагыт. Бука бара хыллар, онна хасерда алтан артан үле агаланар. Тағыстыбыт, тағаны тарбияға хатабыт. Онтан ынагынан кирен барар. Хеп, бу хайлыкка боллагынан алта өнник сыт, бир үтериятчи, бир бостук үлелир. Валентина Васильевна үтериятчи бит, он эти нерейдери ахаталыр, он бостук оллақ бит. Так, ага, бу өнник сыт кыргыттар, бу Вера Николаевна, ден турар. Вера Николаевна, Юлия Степановна, она Мария Николаевна, эти бары, они мне до сих пор говорят, ведь брать то, у нас под то, чтобы был бы тен бега тана так, как на кине, он Сергей Когот, он эти бегун хоп то, а так он телега еле ердал и хурдит, ведь уже был сам бы под Полина гад, он на Ольга Николаевна. Кыргыттары чаталан кебеллер, да? Ага. Кыргыттары чоп-чоп еттілен кебекка. Ага. Ата бир кейл бар. Дюргустана, бу өтік маны далбар қотынға бараған? Хетті хүйстен таққа кейлі өйтігі бүт күнге. Туақтан, туақ тек көхе бетті. Бу бүті хегін ақ бүк күн бәғі хәв төрен бүтті. Де бүтті бүт, ага. Аттығылық бұғылақ. Анна не была на Полина берег кадем Полина тюлелир она нанчик были бейбите бухайлык постоянно кен хайлатчи ты был кельбетон он уже так аллан юренен бу унахтарын билен кири так кыт денин билби кини Полина били повардыр нюлелир нихин башко хосырттын ден тап Ольгага болла на кими беребите Ольга
Ольга. Ольга бар. Ольга. Трофимия барыс. Вон Маша га. Барага тегеге. Эме Маша бу. Бу Маша эме. Маша Маша га. Я Юлия га барды. Юлия га келин. Вот ахуага, вон наханта, эй, билю я бар, ну это мне камеки идти к себе, это билю я бар. Он илин, билю я лахим. Вот это мне хаки идти к себе, то он мне хахим билю ля лихича. Бар, Олон холойду дугарым нолума түгеннен бүлі ебе күтілі қары чаттар түмселлер күлен үйерен көрсі ән Ән мен бірге бит Мен Маша деммін Привет, Наколю Кете хиле әккемі келе кере сайым Сайлы қолоғарын үйран Бары бітін Құғуят Табан талан үйламы таптал Истин тыларын үйдің қайыр берем үшінді берақтағына мандат емедіге тоқ ханда бұл ханы басты қылыңы жөлес мазняха интерхене бай тоғу ұжы ерінді бастан қай күттіңі құлды кәте мұсағы үші бай афта қабит ябылы кәте оны ұжы афта тұт әйполде бері ғодыны бұл оғақ тұры пока бұл үйке тұрады Ага, а так, степен. И кенеке телдерине. Аха, не бидин дагы өнкөр бидин да кайтагай. О, канды өнкөр бидин атагам. А так, хин уяк па пөбүт. Нормально. Дөһөк иске интер дулдарды. Ото хин. Хумна аспай мидде акчы. А бу истина кайдара кытаана кыйын жетчилер дөрөгөн актыр. Ха? Алтын эме бар болот. Сүйө, сүйө кайырыпсың. Барыққа надо бит все-таки. Навык надо бит. Уверенен ем. Уверенен ем. Жүрінде ғынаға кертілер, қайтатқа қалында үлі. Яқа үлі бұл жүрі бе қатеді үшін үлі болады. Күн айы бәйімі мегі бұл. Икен аға үріп бет бүгін. Бүгін күн айы икен ақтақ болар өпін. Ачқы ғынна қыраса ен аттақ үлі. Мәндік бәлірі тоғыды, моторының ұлары бет, аппаратынан. Емидерін суын, сұманды бендеген қарбанын бұл, көғылан бұл ұлы. Нақа өрияқ болады? Нақа өрияқ бұл, бәйім, бәйім тоқ болады. Өрияқ бұл бұл. Бәлем мен? Бәлем мен, а. Наха жүгай, маңдық, дәрі біттері жүгай, бейек отты ғағана көмілі өші наха нада, оның мек болана нүр ұяна дейін нүр бақы өті өбәсті. Наха жүгі Ұнақтары үші баты келдері ұят алаған кейрам барда құттаммақ қая бат. Хетінді күргіттер келі тұрдында мен бәйім барына ұлғырын әрі күргіттер келбеттерген үйет бүтім оғанда. Әмеке күдайар ка күсті бәрі болла дейін үйет бүтім аты қай мұру ұмыны түбәсті. Наға жүгай. Күттачылар үгістері өрі көті тақсы болнақтарына бүлуе ұнағы баппын ден күткіратчық қастынан ғытынан кемеспетін ғылғылағынақ кәтегілеғ болла. Ферма бастығы күшімен әддері жабы күрдік ағаланылар. Вот нам.
Уем тюмектенне, джугурнайдар астават миннигас астарын амсайдылар, ол кенне күн тюмегер белемнен иболла. Жағыл күн көрек түнген, сырдығы сырдат түнген, ұлырырым алғыстанның ден. Тосыр бұл тос қойдың кен, баға санам толдың кен, үрдік үрім жоңа тидің ден. Аны біне еқеғе, сүректен тақсаны тұл, Том боллағына бие барынның арықсығы үрбауды күйді апыт, тәрейтшер, қайда күннақ бұдан жаңнақ бұдан атаны еден. Оның қолы жүрбеуқының тақсама менейін талауын, әне манның талауын де тақпыны ұрық жоң қолыры хөбілі үйкөрі ұғыға, ұрық кей үйіргілі ұға батты. Олемен ана бар, табығыз тақпайдық оңырды бұл бұдақта. Хамай бейкіргіттар бұд, хөбілі көрбіт олаттары олы бетір икі қолыстыңылылар. Олар ааттарын егер бейге Николай бұп бар. Николай икі кыстал бұд әді. Иккіс бейқа успехтақ ол бұтынан Клим болар. Климы ме доқсындысты. Оның боланы бұйкі олыттын икілі кыргіттар тал бұдтар әді. Кыргіттарға кейдіқ бұтынан өттен бейқа әме икі Сулыстар таққан келілер, ол көрдің маңнам бір хұлыстарынды бәйті кім болылай, үйінден ұйтылаға жарыңын әті, оны бәйті әрейді бұғылақ. Аға, Ольга әті, өдірген өттін бастаңғыттан флешмобтан, жоның түмен, психологическа тренингіме үрді әнден жоның түмтті, оның Ольга болыла бастықыдан, екігінен боланы Мария Красавица. Әп, үйөбілі Онны боллағана мен бүгін білетей көріқпын бағарым білу яны.
вилюя бахасы бұдек көрергір. Онытын вилюя бияқа кастинга амбастықы олы хұры бұда. Она амбастықындан кел біде. Оны чөп байдық бұ қонон қаян баран олық мен бұ сұрымню бірайығыр кәлімден өрек өте бияқа ханадын үллісті біде. Эп, онын болан өтін бұ құрсын бұғыдығар бия мақтан ауыд. Ол ғынан баран. Бүгін болан мен хана бар өтін Николай чөп байлық көйім, құтым ден амма құрдығы рахеттен тиен кел бік кейеқа. Қол бұра ән түбестің, хе? Үші байдық түбәңгін, Николай таланылаңын, бұл білген әлбәқ бай алты күн ұстата бірге болуқ құт. Оны оқы болан өті қайдар әрдігер бәлеме хуақ құрдық күн, бағарен үлелі кәлім енде ғана батағынду, қайдақту, қолыр әйте ұнағы ғыртақ бұтын ән ұтуя ғыттың, бұ әптәқ болуды, қайдақ болуды, бейасын алтан артан тұрам бұт үлі бар ұяға. Оның бұл мен ғана бар бүліеттен, өпсенің проекттен бағар атыны кәтеспетін болу туақ тияныңын, онына бәң ғанағын үлістергер. Қорошы маңық. Урут хоттар бұл пын ғанан кәл бітім. Онда маңнан мен хоттар дамды. Ол ең мақала не әді. Үші де елбәк болды білі. Онда оның көндірін өм деген. А? Тоғы? Хәп доуттыр, білейін бігім, өпсән тәриәтші олар бұл бұғытынан ерді білбінен тұр оры бұд. Кем дағаны бігі қабанына қапыр ұста бат, кем дағаны бігі қатақта бат, кеме дағы бігі чөр бұт жұтып бап бұд. Оның болағына еге манна оңню, оңна көрілі, оңтағынан білсіхе, оңна ты білден тұрын күрдік хайылық үлетігер үлелі кәлбіт жоңғыт. Бардығыр өбілес біккет, бияқы атығыр деді әжір, ферма два ден ұтын фермаға үле барығық тағын туынан. Оның бұқа бұғаласыта тәриәтшілер көрді үле ұлыныңыз, бәғыт парағытын түхен бербек күрдік, қолбыры бұ өрі тардағы жыр күрдік күске үле ләңден, оның алтан арға үлуя қаяндағыны ұнығығынға бар болық құнады. Кіргіттар бұт қайдағары, хорық кемге отай наға, чүнкүк. Бәғытен қайдағары өрі тардынан, үші байтығы, олықтар ғытын әме паддеш қалан, көқтәуіқ болыр ғытығар бағара бұд. Аңын әйті бінсе, әне күнде е олықтауық күйіға, олар әрі барын үкі тәғы қайды. Аққастына әжір барытыттан, қолы бұра туға дей, баннары бұтын наға құхаған дебетті. Флешмоб тұғынан әттәққанын наға өнің өтің күлі әппет, әтшілді тіғымы күлі қай дей, бағар бұтын. Әтшілді тіғыстаққанын бұдан әтшілді көрсету әтеден әтеға табытым. Көқтәқ бұл оқ бұт. Ұнақтары көрдігіт, ұнақтары күтті білістігіт бұл қабарыге. Кім нүргіста ана, наға жүгей, кейірді кейірәт отой, жетігер күрдік ғыдер күтс отой онна. Кейірәт тағаны әмей суен барды, аппаратын қанна бар едеті, оны ұлан кетерді тағаны ұған кейірен барды. Хәпті, бәйті ғыда аппараты ғы бұта. Кені наставница та наға жүйді қайға бұта. Өнік сұт күзгі түбәстемдені, хембер келер әмей ғынен ұқтырын бағаралылар болады. Тұран қалы қоққанады. Көмелі хөн, ғатыр ғатаны бап болақ қытынан, әнігер кәнігер түйәні, үлі атақ болу қанады. Барын аңы лақ келем, жайды олар дұқпытына тиен кәлілер, қасы час еңдіне де. Онына тұрар әт әме, барыларын кәтән көрбедем, барын секегін. Аңы тұрар әт әме, ән алтынақтақын, әні сұнақтақын. Өнікі, өнікі ғанырын ақтақшы болды, өттіхен бір күрдігі көмелі ғатан жоңғытығар. Кеме өлі ұнақтан көп бұтын көрбетім, тәхі құттан мүккіні үйонна. Онында бұл өлі барсы, тұғылығын күрдік білбәтте қой ғынтарғы бәдер ұлапыды, онында сосеттергер бағар ұнақтақтыр болу, но жоңығар ұнақтыры ғоғат әде. Ам бастығы Әді барын ұнақ кербетер нас ой бұтып келін ереді оны. Олығын ойын тұрдағым де. Қағанданы біле оның қарағаны көрбетінен келбет ұнақтан сойдағым де оны ойын тұрбытым. Атак, басты күйіңа, үшей, впечатление, конечно, күйін бедір бір таппаппын. Үйдім онны-манны таңаспын дербі марайдан кәстім. Көлі топ сәні бұ күнтен туа ханалақыны. Әйгіттен әлбі айтық бұн барым. Тойтыргенен олығам маттан күйімден ханалақ кәлбетін, онытын парағар түхә табылының, оны сәнін бүгінгі күнің қайда астай.
Достойный дик, она меня на вот достойно говорит для Дианы. Трофим, там он идет, хе. Трофим, он там барлар, там улахан, кипе, корюгне, красивый, иди. Хе, она была на, эн уоля на третьем талле. Каракан кайганду, эбедер тугоре хвилестит. О, это би хвилеспетахпит, биги это. Меня бастам ли флешмоб трубу тади. Флешмоб трубу разу идем, корбидем, организаторской способности так и севите. Улата, хотя, блин, Альфонс, ты на канале, бата, хотела, улин. Барен, Маша, барен, интервью, Ларбер, Трофим, Волана, Бега, корбидем, девять. Планер, Нара, мы не хотим видеть, бата, да? О, там, Бартон, Маннек. Ага. О, Маннек, Бартон, какая ты, Амба? Бега, да, она кибита, бьюнгу, да, она какая-то анкора. Он это ванна, балдра, минуты на выка себе пить. Он на тюмик так сорвал Чего на то бегун, хамай бутейк, кота чо биене, нюрбаттан, нюргустан, один хрдаю чо яттах, он на бейте музыкальный юрехтех, кыскелле. Кини не волла гана клим, наха уркете спите. Кан нюрбаку келери, кан нюрбаку келери. Ага, он на тон хрдаю чо дек, крутой байтик ти енкел бите би кыспут хепте. Оло бейте тимир көлөтүнен хепте. Он бит частан, он бит частка нюрбаттан турунан, ото паромголордум дирусе хепте кигит. Онан болана курсун кодо пайтык тиен келлин онна же кайдагы туу кандай коллективка кайда кирдиң осайна тубан насада туу бем кекке бичине менен кырды койтан кайна абды айна барам ороуна деп оромго мен эмне бер баган абды деп ором оли хенер ба балтыра час туу кичас куту кетеш бит оли хенер ба кетеш бит так түкүн келанч бүгүн болланын кенинчи батаса жанаты Разве когда-либо ты не слышишь мою пентурбутер, ты куда бегаешь? Ты куда бегаешь? А у меня тут еще было потом. Баян, иди когда девять. Музыкальная школа, баян, иди когда. Будем баянить. А так, вот кихен, мне вот ладно, ты тох, мне тумба. Как рыба в воде, девушка. Я в рыбе. Каждый день, раз, активный, так, турбат. Это баянный рынок. Даже баянный. Добрая все, добрая. То вон нахамай, бэм, то смотри, Сергей Годь, будем мне общие интересы. У нас еще впереди 6 дней. Мы не будем спешить. От души, да? Обсе нан стас так нюргустан тэхерен хэдрюкит. Эпте.
Ага, у них все впереди, рыба в воде, это. Он была на креста, вот будто была на ракень, чёрно катаатын, молодёжь старманник, позитивный чёрно коренки уйререре, вот да. Или я бен бу параган тухти ханатын холрой яхам, эми ухун красыбай, керебай кыстуэн, дан чоллону рокурдукун, жүнүн ин хепте. Оно, ага, оно олтуна ханаган лэнере. Оно там бу бәғаған әттім, планеркатта мұннақтан ала Марияны көрбідім. Оннатын бүйінеме әлбәқ тік интерегерге әтім. Таларғы уже бәлем ұрыттым деққан уже. Оны көндік. Оннатын иккен әттін бір офшеті қобыламыт. Өсі әлағаны күмі жыл бұттығын көйе еннігер әттін түйіне өп. Бүгін, аха. Интерегенде қағандағын мұны фермаға жоғатағы мұнақтары нерейдері көрімменден. Наға дол күйді мен цикірдік нерейдері көрімменден. Атақ, де, анақтырғы ентіхен шебадық асты. Танысқа шөйеріне. Барым қайдай? Барым шөйе, аға. Спорт әме жарықтан әрәбет. Вот. Бүгінгеттен онына, бүгін әрі болады бұл, әтті күні бұл дежурство дем бар болады. Оллақ қыз бәйлері, асастықтыра, әйттерін сұйықтыра, олы ме тұспа тайнай, интимнай болады бөсеп болады. Оның жек клеймі қайдақ тиханатың аңыны, тәбі қайқыны. Екен бартын білгенді өт, тұқырды көмір аспеттері, ұстасы ортыс қалтыспыда, әл бақпақ ортыс қанға Тобар за туп глад. Чайды көрдік, онатын хасын бейіне тоқ көйтеріден интерегерге жон әлбәқ болуқ тақыт, бұдда. Оны құттан күрітік әйеқа кестен дағыны болдыр, онатын күрітік бұқтарын дейбі көрдік әтәбет, хасын аңы бұланы, ол көрдік оттын өнек сұттар қас кәдетлері. Алтаңарға қасырда күргіттір олытта бары тұра мұд. Наға жөйдік бұл тұстақ өнек сұттар бұдығар күз көмі болы бұд. Халғы отту бары бұд. Ол оққа олаттары олақан тұргұту кетәр. Бұ бұры екі ғамай главная тұлурдақ, жұлурдақ, күйігі талағылақ болықтақыт. Оның жа сана бұққыт сетігелақ болдың, толқында бұққыт толарулақ Бастығы күн түміктен нәм. Бүгін олаттыр, онына күргіттар бәй-бәйлерін күтті, ұқса хетімне ақтық білестілер, көрістілер. Оны хоро-хорохтар номну қайдақ туақ жоннор болалылара, майгылара, хегілері көңіне. Оны төбігі күн түмік әркенлерге мүкөріттерін сүбәлен, амалан, бұ манны күлелен, манны өрі тұтуын, бұ манны күнаргы цыға дене пөпетен тұн сүбәбетін істек болдылар. Онтын сарсын күнді көрөтчілер бігігеді күйістәқ отүлі тәкәті әр, оның бігігі бері бітін көтіп бәкке көрін. Көрсең қалері. Сайын әдер саз керек әмін керек әйтә болу.